Mi tin dos informashon mas. Un di nan ta e parti di e patent. Ta asina ku Fudeco tin e patent riba e uso di e logo di Dia di Rincon. Anto esaki tambe tur informashon ta riba nos página di Facebook. Si bo ke hasi uso di esaki pa bende kualke material òf kualke produkto, bo tin ku pidi pèrmit pa hasi esaki. Esaki bo por hasié via di nos wèpsait, sorry, via di nos email, info@diadirincon.org. Tuma kontakto ku nos si bo tin mas pregunta òf bo ta deseá mas informashon. Tambe bo por tuma kontakto ku nos via di e email aki. Aparte di esei, un di e preguntanan mas kayente e for di ora aña bòltu ta, Kon ta inskribí pa stènt? Mi ta imaginá mi ku tur hende ke hasi uso di e oportunidat ora tin aglomerashon basta grandi di hende den Rincon pa hasi komersio. Pues, esaki tambe ta loke netamente nos ta organisando pa bai mas mihó posibel. Mirando ku aña pasá nos a lansa e inskripshon riba wèpsait, esaki tambe lo keda asina aki pa e aña aki. Sí, nos ta trahando riba un sistema mas mihó pa hasi esaki. E inskripshonnan tur nos wèpsait mes tambe lo bai live ku informashon up to date dia un di mart, promé di mart. Ei riba bo ta baña tur informashon pa inskripshonnan, pa e diferente paradanan. Nos tin tambe e kompetensianan di Chikitin Krioyo, nos tin Dama Kultural, tur esakinan tambe ku bo por inskribí riba e wèpsait. Dus nos ta bai fiha tur e informashonnan aki riba nos wèpsait, einanan bo por haña tur loke bo tin. Si bo tin mas pregunta semper bo por tuma kontakto ku nos, pero inskripshon di stènt lo habri promé di mart. Tur informashon pa loke ta trata stènt lo ta aksesibel riba wèpsait promé di mart. Anto esei ta bai tambe ta tur e diferente maneranan, tur manera nos a hasi aña pasá, tur kos ta kuminsá na sero pa loke ta trata stènt, pasobra si no e ta bira hopi difísil pa komishon manehá. Pues, nos ta nos sa ku tur hende gusta nan sitio, p'esei ta trempan, ta prepará, tin regla, tin ta rekerí pago, tur esakinan prepará pa promé di mart bo por hasi bo reservashon i pago di bo stènt. Dus, nos ta spera ku tur hende tende esaki hopi bon, anto hasi uso di e oportunidat riba nos wèpsait promé di mart. Mi pone hopi énfasis pa e fecha foral, pasobra esaki ta pone ku hopi hende no ta keda aserká nos pa mesun pregunta. Promé di mart nos ta bai habri inskripshonnan pa tur esaki. Wèpsait ta live kaba, pero e informashon ban bisa up to date ta promé di mart.